Poila sob ke salam janai di ase aro viewers khan sob ke welcome kuri ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile beneficiary khan laga comments hisab te aro hoda baji kuri thaka karne PM Kisan laga opor te etu khobor loi ani di ase. Etu karne 23rd installment tu hoile tu already 20 June 2026 te West Bengal para release kuri dise. Hoile bi kunba laga phone te tu hoile message aha nai aro kunba laga phone te tu ahishe. Kunba tu hoile account te GPay para hoile bi, PhonePe para hoile bi, alag alag internet banking para hoile bi poisa aha tu hoile check kuribo pare. Hoile bi GPay nathaka nohole PhonePe nohole internet banking khan nathaka khan tu hoile check kuribo napara. Ahishe na nai koina najana khan aro kunba tu hoile cooperative nishina te janibo napara khan etu laga bi thake. Etu karne message nahile bi apni laga bank te direct ahi kena bi thakibo pare. Etu karne bank account check kuri lobi koina etu la opor te bi koi di ase. Aro yate ekta message toh ama khan dikhibo pari ase. PM Kisan toh hoile toh 23rd installment toh koa nishina 20 June 2026 te West Bengal para already release kuri dise. Etu toh hoile last Saturday te release kura toh hoile ama khan dikhibo pari ase aro hunibo pari ase. Hoile bi tate toh hoile detail transfer toh hoile bank account direct DBT para bank account te transfer hoa toh hoile ama khan dikhibo pari ase. Koa nishina location toh hoile West Bengal para kurishe aro poisa toh hoile toh rupees 2000 installment wise hisab te hi release kura toh hoile ama khan dikhibo pari ase. Aro tate problem toh ki ase koile kunba laga toh hoile every installment regular pai thaka bi ase aro kunba laga toh na aha bi ase. Aro etu pending te ase, kunba laga toh ahai thaki kena rukhi ja, three four times installment napa bi ama khan dikhibo pari ase. Hoile bi etu toh hoile online te ama khan sabole laga toh hoile etia tak option toh pa nai. Hoile bi etu laga problem toh hoile online te check kuribo para nohole correction kuribo para laga option ahi jaise koile toh ama khan tate correction kuribo bi pare. Hoile bi etia tak toh hoile online te correction kuribole ki laga problem ase check kuribole laga option toh pa nai. Beneficiary khan ke kobo mon ja toh hoile status te ki problem ase etu apni khan status toh check kuribi. Status te check kurise koile apni laga problem toh tate dikhai dibo. Etu galti ase aro etu thik nai eneka khan bi tate dikhai dibo. Kunba laga toh hoile sob detail toh correct ase. Aadhaar seeding, bank account bi thik ase, eKYC bi thik ase, aro kunba laga toh hoile land seeding bi yes ase. Sob toh thik thak ase, hoile bi na aha bi thake. Etu laga problem toh hoile toh etia tak online te sabole laga toh correction aro option toh pa nai. Etu khan option online te kuribole thakishe koile toh apni khan ke update kuri dibo. Koa nishina kunba beneficiary khan toh hoile message na ahi kena problem thaka khan bi thake. Message na ahi kena direct bank te pa bi thake aro kunba laga toh hoile message te pai. Hoile bi apni khan ke kobo mon ja toh hoile bank te direct apni khan bank update kuribi, nohole bank te check kuribi, ena kurise koile apni khan napa pa toh bank te ATM para hoile bi, passbook para hoile bi apni khan update kuribi koi kena GPay nadura khan, nohole PhonePe, internet banking khan use nokura khan karne etu koi di ase. GPay nadura khan kunba thakibo, internet problem khan, etu khan bi bank te jai kena apni khan nohole CSC center te jai kena janibo pare, poisa na aha toh koina etu bi koi di ase. Aro koa nishina etu na aha laga pending ki hisab te hoishe aro correction kuribole option toh ki ase, etu option pai jaise koile toh apni khan ke jaldi update kuri dibo. Hoile bi aji toh hoile toh kunba beneficiary khan ki hisab te pa nai aro etu toh hoile message te bi na ahe kina janibo paribo koi thaka karne koi ase ki message na aha khan toh hoile nichu laga bank account te update kuribi, check kuribi aro problem ki ase apni khan status check kurina sabi. Aro ajikali major te toh hoile status sabole bi napara ekta ase, under maintenance te ase, processing bank te thaka karne etu portal toh hoile server toh down hoi kena ase. Etu karne apni khan aste aste etu ketia khulibo apni khan try kuri thakibi, status toh ki problem ase koina check kuri lobi koina etu la opor te bi koi di ase. Pending thaka pabole laga nohole kunba ke toh pai loa bi ase, toh etu napa khan karne nohole ki ase etu la option pai jaise koile toh apni khan ke update toh loi ani dibo next video te koina etu short para update loi ani di ase. Aro The Naga Tech channel ke kunba notun ase koile toh subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi aro apni khan ke update toh hodai loi ani di thakibo koina etu short para update kuri di ase. Kiman jon para sai dise bishi khushi paise. Etia karne imani, for more update sai thakibi The Naga Tech.